but some server some kind of chụp số sai chỉ có một tiếp xong rồi có một cái sẵn sàng để chỉ cần một cái thôi là không ai một bà cứ chỉ hết online đại cũng cần quay và để chung một lỗ ở những cái sẵn sàng còn cao là game ấy để cần không Unity3d và job là chỉ một những console và which is C3 network và quay mấy đầm bày oi game là cao lên card và tạm standard rồi game một cái này theo chẳngในក្នុងepisode ของវានេះគឺកម្មវិធីចាស់គឺ out reason នៅក្នុង hit reason នេះ out នេះគឺយើងយកមកដាក់នៅក្នុងនេះវាដាក់ reason string ចា try import ក្នុងទី4បើសិនជា convert ទៅជា integer មែន out integer reason ហើយយក reason យកដាក់ reason ទៅ string ហើយនៅក្នុង log របស់នេះcheck if player but check if player socket exists check if player socket not exists but like you go if player exists and send if player wasn't a player doesn't player but you but mean but man good which is send the so man mean but chart will be hit slot out of B that is set a new out of a new argument but separation new argument called hit call a hit chập cho một cái hit but check the length percentage and smart and tông thông như vậy tông tú trên biển tông còn là thông trên biển tông smart and tông out percentage convert file return tại percentage mình check tại chỉ integer mình bật quát return tại một chỉ integer bật quát cứ hai reason pi tông đại dương đại con pi là pi ok but trong một chỉ integer bật quát cứ which is going to be out in this order a new client reason which is not the string but I can non-client or object can one reference slot login date slot login date is equal to date. Alright. ឥឡូវនេះគឺតើយើងដោះស្រាយនៅ function នេះបានមកកើតនេះនៅកន្លែងណាបាទយើងទៅ set package មកទៀតឬក៏យើងធ្វើទៀតបាទបើ package នេះយើង set មកតែម្ដងហើយបាទនៅក្នុង on បើ chain នេះបាទគឺយើងអត់មានទៅការ set package នេះយ៉ាងមកទៀតពី reward pay that player បាទ reward pay that player set មកគឺវាតែមាន slot បាទតែតែមាន lobby slot នេះបាទតែតែមាន lobby slot នេះបាទអញ្ចឹងនៅក្នុងករណីនេះគឺយើងនឹងធ្វើការ check ចាបាទយើងធ្វើការ check ថា if lobby slot នេះបាទis equal to กันបើសិន equal to กัน1ចាអញ្ចឹងមានន័យថាបើសិនជាយើង click ទៅលើ drop box នៅ community គេគេយក1ឲ្យទៅអានេះគឺ window ជាមិនមែន check អា slot នោះទេបាទ slot ហ្នឹងខ្ទង់ទីប្រមាណវាមិនសំខាន់ check នេះតែ check អា lobby slot នេះyou are person is equal to กัน1អញ្ចឹងយើងត្រូវដឹងច្បាស់ថាអីគេบอกទៅយើងដាក់แล้ว open close អញ្ចឹងបាទអញ្ចឹងទៅការ check នេះមិនមែន slot អា slot នេះទេ if slot នោះវា value បើសិនជា equal ទៅกัน1គឺសម្រាប់លើគេបាទសម្រាប់លើ open បាទអញ្ចឹងបើចាំមែនគឺមានន័យថាបាទកន្លែងនេះគឺយើងនិយាយដល់អូខេយើងបង្កើតនៅ string wheel មួយដល់យើង string builder កន្លែងនេះថា open builder set it to chat will be hit open ហើយជាប់ជាមួយនឹង slot login ដែល open
và yếu tố mà tiếp và cái gì là string or sẽ có thể cần open và open builder split dot clear ở trong đó máu những viên này which is going to be a new ARGS ở cái đó mà tiếp và cái gì là which is going to be open và ARGS chứ những viên là open và những viên có một chiều và đại chiều đại chiều một và chứ những call là open một và bị bố những gì bị open và the value slot cái những gì bị open và tại vì những gì bị closing tại những thường cũng bị nó có nên cái đại ví dụ đặt vào trong vòng chạy tại vì những gì ông bị which is going to be don't be và anh ấy bị những bị close chẳng close tại vì close với những mày close man cái những gì là và đã comment những mọt jam để bạn cho mọi người thực cảm một những thực cảm mơ là khí và tại những bạn thực cảm có thật khí nó chỉ luôn sự hỏi này nếu bé để dương gì tạo open gì tạo open front slot nếu bé để gì close cứ là front slot closure và những mọt jam này và chân cứ dương phải gì là front slot closure và chân cứ nó không cả này lại này cứ nếu bé đây dương gì ta thú close cái dương gọi là gì ta chat lobby close ở những slot in đây để thử close được và còn là AL chia thay open swing rồi này ở split ở cùng đó cái này cái gì ta close và close power nữa but which is going to be a new ARGS that the clone but đó mạo viên là cao ra được từ check tới khơi nhau từ author và mình cả khơi nào của sân chia socket nối cái thở nào để thở chẳng mà thà lại đi đấy cái dương thử thôi cho nó tiện và đấy dương thử thôi cho bọn mình chân tiếp cho if be swapping date is equal to con và is equal to con sau đó và equal to con sau đó if equal to times 3 reserve if equal to times 4 whole well chân nhân viên sau đó 1 2 3 4 như người ta mình tốn tiền tổng chấm và chân cao để nó cứ mình ban cho tạo để cái này của mình và này cứ people ra bởi vì one man bởi vì open man như vậy nhưng mình làm được vậy bởi vì close man như vậy nhưng mình làm được vậy bởi vì call up then nó tiếp nó có mình chỉ có chút sót chân rồi này mình phải có mình chứ anh như sau và chân bởi vì with us all up there or 3 up there 4 up there tại lực lên tại bộ sân one bởi vì one open cứ with us thôi vậy và của đã open cái gì đó người ta ok nó không open cái gì mới là option check and the gặp đây đi but person you imagine the job there person chỉ less than so all should up there or person chỉ yang mấy cái up there ok but chân cái là nó nóng trong đó cái này đi bây ngày ta chọn vô và chọn vô đồng mình chúng mới được cả tay rồi thì của đang trẻ thời trong trang là mà client cứ mình đang để thả thời khó và
ចឹងគេថា perfect បាទតាមទៅបងប្រុសគ្នាបាទអញ្ចឹងដល់ពេលដែលខ្ញុំបាទបើដែលគាត់ click អត់កើតទេនៅលើហ្នឹងបាទមានតែខ្ញុំទេដែលជាហុក click កើតអញ្ចឹងបើខ្ញុំ click លើឈ្មោះគាត់លើឲ្យមានថា closure គេ hit គាត់ចេញឲ្យ slot ហ្នឹងវា close ចឹងបាទអញ្ចឹងនៅក្នុងករណីកន្លែងនេះគឺបើសិនជាខ្ញុំ join ចូលមកលើគឺឃើញថាបើសិនជាគាត់ចាប់ចូលមកកាន់ខ្ទង់ទី2ឲ្យគេថាឃើញថាអ្វីឲ្យ sync គឺមានន័យថាបាទគេឥឡូវមានដូចគ្នាបាទគេថា admit close admit 1ត្រូវទេបាទបើប្រកបណាឲ្យខ្ញុំ click លើគាត់ម្ដងទៀត click open នេះគឺ keep គាត់ចេញគ្នាឲ្យគាត់ open ហើយគឺគាត់ទទួលរួមម្ដងទៀតគាត់ជាន់ម្ដងទៀតហើយគាត់នៅក្នុងកាន់តែកន្លែងដែរនេះគឺ admit 1ដែរគឺ admit close admit 1គឺថាអ្វីក៏ដោយគឺថា smooth load បាទអត់មានបញ្ហាអ្វីទេសំដៅបាទត្រឹមត្រូវអូខេប៉ុន្តែអានេះគឺជាអត់មានប៉ុន្តែទេបាទអត់មានប៉ុន្តែទេអានេះក៏ប៉ុន្តែព្រោះតែខ្ញុំវានៅក្នុង Unity បាទគឺខ្ញុំវានៅអាច click កើតនៅ admit reserve ឬក៏ hold អញ្ចឹងចំណុចកន្លែងនេះគឺយើងគឺអត់មានអនុញ្ញាតទេបាទដូចជា admit click លើឥឡូវដល់ថាតាមដំណើរខ្ញុំគឺជា admit អញ្ចឹងខ្ញុំអាច click លើ reserve slot កើតហើយក៏ click លើ hold កើតអញ្ចឹងចំណុចកន្លែងនេះបើខ្ញុំ click លើ reserve លើគេដល់ return ទៅកាន់ reserve ហើយក៏ arrow pop នៅតាមមកភ្លាមអានេះវាជា open system នៃ slot ខាងក្រោមនេះគឺយើងដឹងថា arrow អញ្ចឹងបាទអានេះគឺជារឿងមួយដែលយើងដឹងច្បាស់ណាស់ថាគឺជា error បាទអញ្ចឹងគឺថាអ្វីក៏ដោយគឺត្រូវឲ្យហើយប៉ុន្តែខ្ញុំចង់ធ្វើការតេស្តបន្តិចទៀតបាទនៅព្រោះដែលយើង kit មកយើង kit នៅ button អញ្ចឹងបាទយើង kit នៅ button ហ្នឹងគឺបងប្អូនដឹងហើយបាទ 100% គឺបងប្អូនដឹងហើយថា kit នេះគឺ kit នៅ button ដែលខ្ញុំធ្វើការ click ទៅលើ button kit ឥឡូវនេះគឺខ្ញុំចង់ធ្វើអញ្ចឹងអ្វីដែលខ្ញុំចង់ធ្វើគឺខ្ញុំអត់ធ្វើការ click ទៅលើ button នេះទេបាទអត់ធ្វើការ click លើ button នេះទេប៉ុន្តែខ្ញុំប្រើនៅ room CLI មួយ kit ដែលមានថា open slot មួយបាទហើយគេថា work ទេបាទគេថាដំណើរការត្រូវទេបាទត្រូវហើយក៏គឺថាគាត់ខាងនេះបានទទួល room update ទេបានទទួលបាទគាត់អាច join ម្ដងទៀតកើតហើយឃើញថាអ្វីឲ្យ smooth load ឥឡូវនេះខ្ញុំធ្វើការ close គេថា close 1បាទហើយតែឃើញថា close ទេ close គឺថាគាត់ខាងនេះបានទទួល room ម្ដងទៀតទេបាទអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំ join ម្ដងទៀតគឺថាសកម្មភាពនេះគឺដូចពីមុនដូចនៅក្នុងការដែលយើង click ដូចគ្នាដោយការដែលយើង click លើ button ដើម្បី kit ឬក៏យើងវាយនៅ command ដើម្បី kit អញ្ចឹងគេថា admit close សុខពិសិដ្ឋហើយក៏អ្វីក៏ដោយគឺការប្រកបដីអត់មានបញ្ហាទេលើកឡើងតែបាទការដែលខ្ញុំធ្វើការ click លើ button នេះអញ្ចឹងតាំងពីបងទៅចងចាំតានៅក្នុង Unity គឺវាអត់មាន option ដែលធ្វើការ change នៅdrop down ហ្នឹងទេបាទមានតែ list បាទប៉ុន្តែបើយើង modify នៅ list គឺវាជារឿងមួយដែលឈួតជួបបាទវានឹងមានបញ្ហាកើតឡើងពីព្រោះអញ្ចឹងនៅក្នុង Unity គឺវាអញ្ចឹងខ្ញុំចង់ទៅការបញ្យល់ហើយក៏យើងមាន name យើងមាន open យើងមាន close យើងមាន reserve ហើយយើងមាន hold អញ្ចឹងវាជា room CLI ហើយក៏វាជា button ដែលនឹង drop down រាល់ពេលដែលយើង click គឺ callback នៃ event callback ដែលគឺការ send មកកាន់ server ហើយទៅការនិយាយថា on chain volume នៅក្នុងចំណុចកន្លែងនេះគឺខ្ញុំសូមបញ្ជាក់អញ្ចឹងនៅក្នុង drop down នៅក្នុង Unity នៅក្នុង main canvas នៅក្នុង ruby
the faction on so the known DD map play which is like drop down menu but the non drop down take mass pro unit គឺបញ្ហាវាត្រង់ថាវាអត់មាន option ដែល disable នៅ3ក៏វាតែយើង disable ទៅឈ្មោះ disable the name reserve ហើយនឹង hold ហើយយើងទុកទៅប៉ុន្តែនៅពេលដែលយើងទទួលបានលទ្ធផលគឺយើងធ្វើការ set លទ្ធផលដែលមានបាទលទ្ធផលដែលមានដូចជា name ដូចជា open close នេះប៉ុន្តែពេលក្រោយទីយើងទុក2ទៀតបាទពេលក្រោយនៅពេលដែលយើងhalf click ដល់នេះគាត់ឃើញ reserve ឲ្យ hold នេះទេបាទហើយធ្វើយ៉ាងម៉េចបាទដើម្បីឲ្យឈ្គួរជិះចឹងបាទខ្ញុំមកដឹងតែខ្ញុំនិយាយនេះបងបញ្យល់ហើយយើងឥឡូវអញ្ចឹងណា drop down menu វិញនេះបាទ drop down take mask វិញនេះគឺយើងមាន option ចំនួន5វាបាទ name open close reserve ឲ្យ hold តើយើងធ្វើយ៉ាងម៉េចដើម្បីឲ្យដឹងទៅចឹងនៅរាល់ពេលដែលយើង set ឈ្មោះចប់គឺយើងមានតែពីរ button code ដែលយើងអំពី open close ហើយនៅរាល់ពេលដែលយើង click ទៅលើម្ដងទៀតនៅរាល់ពេលដែល room update គឺយើងត្រូវតែច្បាស់ថានៅតែមាន list ចំនួន5ចេះដែលអាច set កើតក៏ប៉ុន្តែនៅពេលដែលយើងលើកឡើងទៅពេលយើង click លើ button គឺឃើញតែពីរតែគឺ open ហើយនឹង close អញ្ចឹងចំណុចកន្លែងនេះគឺវាជារឿងមួយដែលមិនស្រួលបាទវាជារឿងមួយដែលឈួតមិនស្រួលបាទអញ្ចឹងវាមិនស្រួលបាទវាមិនស្រួលព្រោះនៅក្នុង Unity វាអត់មាន option ដែលឬក៏ code ដែលសូមតែសរសេរយើងនិយាយថាអូខេឲ្យបិទ3ចេះទៅហើយទុកតែ2ទៅបានហើយនៅពេលដែល room update ម្ដងទៀតគឺបើក5វិញហើយតមកក៏ទុកតែ2ទៅបានអញ្ចឹងគឺវាជារឿងមួយដែលបើយើងកាត់សពទៅគឺយើងត្រូវតែធ្វើការកើតបានកូដប្លុកបាទយើងត្រូវធ្វើការបង្កើតកូដប្លុកប៉ុន្តែយ៉ាងណាមិញខ្ញុំនឹងធ្វើការនៅតែមានផ្លូវបាទនៅតែមានផ្លូវនៅក្នុងអេពីសូតនៅក្នុងវគ្គនេះបាទនៅក្នុង room status បាទឲ្យមានការជាប់ពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការដែល open close បាទដែលប្រើនៅ button បាទ open close ដែលប្រើនៅ room CLI បាទគឺឃើញថាជាប់សពគ្រប់បាទអ្វីយើងត្រូវធ្វើគឺមាន2ទៀតទី1គឺ reserve ហើយទី2គឺ hold បាទប៉ុន្តែមុននឹងធ្វើការចាប់ចូលទៅកាន់ពួកហ្នឹងគឺខ្ញុំវាត្រូវដោះស្រាយនៅ button click ដែលនៅក្នុង which is drop down នេះឲ្យថាតើយើងត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចឲ្យយើងបន្តទៀតក្នុងអញ្ចឹងបាទ